Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumuhi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Babul awamilid dakhilati. Hadza babu. Ini adalah bab amel-amel yang masuk kepada mubtada khabar. Bab amel-amel yang masuk kepada mubtada khabar. Artinya ada mubtada, ada khabar awalnya. Kemudian datanglah amel itu. Dia bisa merubah mubtada nanti dan dia bisa merubah khabar. Nah, itu Ustaz. Yang penting, makanya ini posisinya harus sesudah paham mubtada khobar. Ya, kita tahu mubtada khobar dulu, kemudian ada amel nanti, ada beberapa fiil, ada beberapa huruf yang bisa merubah mubtada khobar. Hadzal babu, ini bab mun'akidun atau mun'akadun dibuat. Nah, mun'akadun dibuat, ini bab dibuat lil awamil untuk menjelaskan amel-amel yang masuk kepada mubtada dan khobar. Fatughayyiruhuma maka merubah ianya amel akan keduanya mubtada khabar. Merubah. Jadi tugas amel ini merubah mubtada khabar. Mubtada khabar yang sudah rapi dirubah oleh dia, dirusak oleh dia. Fatughayyiruhuma maka merubah ianya amel akannya mubtada khabar. Wa tansakhu hukmahuma sabiqa. Tansakhu dan menghapus ia. Menghapus ianya amel akan hukumnya mubtada khabar yang terdahulu. Nah, ini amel ini. Menghapus ia akan hukumnya mubtada khabar yang dahulu. Sebelumnya mubtada marfu, khabar marfu. Kemudian ada amel itu datang dia merubah. Bisa saja dari marfu dirubah jadi mansub. Nah, kita lihat. Ya. Yang penting amel masuk kepada mubtada khabar fatughayyiru maka merubah ia akan keduanya mubtada khabar wa tansaku menghapus ia akan hukum keduanya mubtada khabar, hukum yang terdahulu sebelum ada amel itu. Walihadza karena ini tusamma bin nawasikh dinamakan akan dianya amel dengan nawasikh. Arti nawasikh penghapus. Dia menghapus mubtada khabar. Bukan menghapus sehingga nggak ada lagi, bukan hukumnya dia rubah. Nah, kita lihat nih amelnya yang mana. Wahia dianya amel, itu amel yang masuk kepada mubtada khabar ada tiga Ustaz. Ada tiga kelompok, dua kelompok fiil, satu kelompok huruf. Nah itu. Wahia dianya amel yang masuk kepada mubtada khabar itu kana wa akhawatuha dan teman-temannya. Kana dan teman-temannya ada 13 semua, tinggal kita hafal. Dimanapun ketemu kita tahu dia masuk kepada mubtada khabar. Nah itu, kana dan teman-temannya namanya fi'il nakis. Mana contohnya? Nahu kana zaidun qa'iman. Ini sebelum ada kana kita baca zaidun qa'imun. Zaidun qa'imun. Zaidun mubtada, qa'imun khabar. Begitu ada si kana, dia merubah dia. Apa dia rubah? Kana ini tugasnya, saya jelaskan dulu. Tugasnya merafakkan mubtada. Yang tadi zaidun mubtada tetap rafa untuk si kana. Kemudian dia menasabkan khobar. Maknanya khobar mubtada tadi kaimun rafa, sekarang dinasabkan oleh si kana ini. Jadilah kana zaidun qaiman. Nah, tugas si kana merafakkan mubtada, merafakkan zaidun mubtada. Cuma sekarang kalau ada kana zaidun bukan mubtada lagi namanya, berubah namanya menjadi isim kana. Isim untuk si kana ini. Artinya kana butuh kepada isim dan khobar. Zaidun tadinya mubtada, sekarang kita sebut isim si kana. Dan kana ini menasabkan khobar. Khobar mubtada tadi rofa, ada si kana dinasabkan. Qaiman. Jadi qaiman ini bukan lagi khobar zaidun namanya, bukan khobar mubtada lagi, tapi berubah nama jadi khobar si kana. Karena perlu kepada isim yaitu zaidun, perlu kepada khobar yaitu qaiman. Namanya kana merafakkan isim, menasabkan khobar. Kana zaidun qaiman. Nah itu Ustaz. Misalkan contoh kemarin zaidun fil masjidi, zaidun di masjid. Zaidun mubtada, fil masjid khobar kan? Ya. Begitu ada kana zaidun fil masjidi. Di fil masjidi tadinya khobar zaidun, sekarang khobar kana. Cuma nggak kelihatan nasabnya karena jar majrur. Tetap kita baca kana zaidun fil masjidi. Adalah si Zaid itu di dalam masjid. Nah, gitu. Bayang-bayang dulu Ustaz. Siap Ustaz. Nah itu. Yang penting kana dan teman-temannya dia merafakkan mubtada. Mubtada berubah nama menjadi isim,
menasabkan khobar. Kaiman tadinya khobar mubtada, khobar Zaidun, sekarang jadi khobar si kana. Nah, kana ini namanya amil nasih. Wa inna wa akhawatuha, dan selanjutnya inna dan saudara-saudaranya. Inna dan saudara-saudaranya ada 6, juga masuk kepada mubtada khobar. Cuma dia sebalik kana tugasnya. Ini contoh. Inna Zaidan qaimun, sebaliknya. Sesungguhnya si Zaid itu berdiri. Tadinya Zaidun qaimun. Zaidun mubtada, qaimun khobar. Ada si inna. Nah, dia merubah, menasabkan mubtada dia. Mubtada tadinya marfu' Zaidun jadi Zaidan. Inna Zaidan. Qaimun tadinya khobar mubtada, khobar Zaidun, sekarang berubah namanya menjadi khobar inna. Nah, jadi inna perlu kepada isim, perlu kepada khobar. Cuma khobar isim inna nasab, khobar inna rofa. Inna Zaidan qaimun. Zaidun fid dari. Kalau ada inna Zaidan fid dari. Gitu aja. Nah, itu. Nah, beliau akan menjelaskan. Oh, masih ada satu lagi dhanna. Nah, jadi karena rafa isim nasab khobar, inna sebaliknya menasabkan isim, merafa'kan khobar. Kebalik. Nah, turfa'ul apa? Tarfa'ul isma wa tansibul khobar. Turfa'ul isma wa tansibul khobar. Itu karena. Kalau inna tansibul isma, nasab dulu kan? Tansibul isma wa tarfa'ul khobar. Di bawah ini beda lagi. Wa dhanna wa akhawatuha, dan dhanna wa akhawatuha. Kalau dhanna dan teman-temannya dia menasabkan mubtada, menasabkan khobar, dua-duanya jadi nasab. Contoh, dhanantu Zaidan qaiman. Aku mengira si Zaid itu berdiri. Tadinya Zaidun qaimun. Ada dhanna, jadi Zaidan qaiman. Jadi dhanna ini nanti fi'il ragu namanya. Dia tugasnya harus ada fa'il dulu, merafa'kan fa'il, kemudian menasabkan mubtada, menasabkan khobar. Mubtada dinasabkan, khobar dinasabkan. Nah, tinggal kita hafal itu. Kalau kita hafal nih, separuh kita udah ngerti. Kita hafal kana dan temannya, kita hafal inna dan temannya, kita hafal dhanna dan temannya. Nah, dimanapun ketemu, tinggal kita cari. Ketemu kana, mana isimnya, mana khobarnya. Ketemu inna, mana isimnya, mana khobarnya. Ketemu dhanna, mana dua maf'ulnya, dua mansubnya ini. Nah, ini baru daftar isi. Ini baru penjelasannya. Nih. Fa'amma kana wa akhawatuha fa innaha tarfa'ul isma. Adapun kana dan teman-temannya. Adapun kana dan temannya fa innaha, maka sesungguhnya si kana itu tarfa'ul isma, merafa'kan ia akan isim. Ini tugas kana, merafa'kan isim. Isim yang mana? Alladzi kana mubtada'an. Isim yang ada ianya isim itu mubtada. Nah, isim yang dulunya mubtada. Kana merafa'kan isim. Tugasnya merafa'kan isim. Yang isim dulunya mubtada. Dan mubtada memang dulu rafa'. Jadi ketika kana datang, kayak nggak ada perubahan itu. Karena Zaidun tetap Zaidun kan. Nah, cuma beda namanya. Tadinya namanya mubtada, sekarang namanya isim si kana. Mana isim si kana? Isim bagi si kana. Jadi kana dan teman-temannya dia merafa'kan isim yang dulu namanya mubtada. Wa yusamma ba'da dukhuliha ismaha. Dinamakan, akan dianya mubtada tadi, dinamakan sesudah masuknya si kana, ismaha isimnya si kana. Sebelum ada kana namanya mubtada. Sesudah ada kana di belakangnya berubah nama menjadi isim kana. Nah, itu. Wa tansibul khabara, dan menasabkan ianya si kana dan teman-temannya akan khobar. Dia menasabkan khobar. Khabar yang tadinya khobar mubtada. Wa huwa alladzi kana khabaran lil mubtada'i. Ini beliau jelaskan bahwa dan dianya khobar tadi. Itulah alladzi yang ada ia itu khabar bagi mubtada. Tadinya khabar mubtada, begitu ada si kana dinasabkan oleh si kana. Berubah namanya jadi khabar kana. Wa yusamma ba'da dukhuliha khabarah. Dinamakan sesudah masuknya kana akan khabarnya kana.
Nah, itu Ustaz. Coba Ustaz. Disaring. Nah, itu. Apa tugas kana Ustaz? Kana. Hmm. Kana itu sebenarnya. Wa fa'amma kana wa akhwatuha fa innaha tarfa'ul isma wa tansibul khabar. Jadi kalau bahasa Indonesianya tugas kana apa Ustaz? Tugas kana merofakkan isim yang dulunya mubtada. Ya. Menasabkan khobar. Menasabkan khobar. Yang dulunya khobar itu? Khobar itu marfu. Khobar mubtada. Sekarang dinasabkan oleh si kana. Berubah namanya menjadi khobar kana. Benar Ustaz? Nah, itu. Nah, itulah harus melekat. Itu aja yang kita ulangkan nanti kan. Pokoknya kana pasti ada mubtada dan khobar depannya. Cuma beda namanya. Dulu mubtada khobar. Besok Ustaz. Masalah khobar itu belum begitu paham saya. Oke, ya itu saya sukanya begitu. Kalau saya belum paham, tinggal bilang kita ulang lagi. Gitu. Sampai paham. Ini biar nggak tanggung soalnya. Ya kan beda kita belajar. Si anak kecil sama kita udah gede kan beda Ustaz kan. Kita harus paham benar. Benar. Siap Ustaz. Tinggal Ustaz kabarin. Ini saya mau ngulang bab ini. Kabarin aja Ustaz. Iya siap. Yang penting dapat faedah insya Allah. Oke. Dah. Jadi udah ada. Cuma tinggal kana itu yang mana aja. Nah, ini. Wahia. Nah, hiya. Kembali ke mana? Hiya aikana wa akhawatuha. Kana dan teman-temannya itu yaitu kana. Wahia dan dianya. Kana dan teman-temannya itu yang pertama kana. Nah, beliau atur satu-satu. Kana. Nah, contohnya. Kanallahu ghafurar rahimah. Jadi sebelum ada kana langsung Ustaz tahu ini asalnya Allahu ghafurun rahimun. Allah itu maha pengampun. Allah itu maha penyayang. Allahu mubtada asalnya. Ghafurun khobar. Ada si kana sekarang berubah. Kita sebut. Kana tugasnya merafa'kan isim, menasabkan khobar. Allahu isim kana rafa' dan rafa' dhammah. Ghafuran khobar kana masuk dan nasab fathah. Nah, rahiman khobar kedua. Ini biarin dulu kan. Rahiman khobar kedua bukan na'at ya. Adalah Allah itu maha pengampun, itu maha penyayang. Kenapa nggak boleh na'at kepada ghafur? Karena rahim ini bukan sifat ghafur, tapi sifat Allah. Allah itu ghafur, Allah itu rahim, Allah itu malik, Allah itu kudus. Ini khabar, khabarnya dua, nggak apa-apa. Nah itu. Fa'irabuhu bermula i'rabnya contoh itu kana fi'lun madhi. Kana itu fi'il madhi nakisun, fi'il madhi yang nakis kurang. Kenapa disebut kurang? Karena fi'il lain merafa'kan fa'il. Ini fi'il merafa'kan isim, menasabkan khabar. Kana itu fi'il madhi nakis. Yarfa'ul isma wa yansibul khabara. Merafa'kan ia akan isim dan menasabkan ia akan khabar. Nah ini tugasnya. Walafdul jalalati ismuha. Dan lafaz jalalah itu isimnya si kana. Marfu'un biha, marfu' dengannya si kana. Kanallahu, Allahu isim. Siapa yang merafa'kan Allahu? Oh, dirafa'kan oleh si kana. Nah. Wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu. Bermula tanda rafa'nya lafaz jalalah tadi. Itu dhammatu dhahiratu, dhammah yang zahir. Ghafuran khabaruha. Ghafuran itu khabarnya kana. Mansubun biha, mansub dengannya si kana. Ghafuran khabar kana. Siapa yang menasabkan dia? Oh, yang menasabkan dia kana. Mansub dengan kana. Wa alamatu nasbihi al-fathatu dhahiratu. Dan tanda nasabnya itu fathah yang zahir. Ya. Rahiman khabarun ba'da khabarin. Rahiman itu khabar sesudah khabar. Maknanya rahiman khabar kedua. Rahiman itu khabar sesudah khabar. Mansubun bil fathati dhahirati, mansub dengan fathah yang zahir. Nah, itu. Jadi kana merafa'kan isim, menasabkan khabar. Apa arti kana, Ustaz? Karena artinya ada. Iya. Karena fi'lun madin nakis. Artinya? Kalau kita maknain, gimana cara maknain? Apa beda Allahu ghafurun sama kanallahu ghafurun? Karena itu
fi'il madhi. Jadi sudah. Allah sudah Maha Pengampun dulu. Sekarang Allah nggak Maha Pengampun lagi. Nggak boleh kan? ya. Jadi begini Ustaz. Zaidun qaimun. Si Zaid berdiri. Tapi itu nggak jelas kapan berdirinya. Sekarang, kemarin, apa besok. Yang itu? Zaidun qaimun. Yang penting Zaid itu berdiri. Tapi kita nggak tahu kapan dia berdiri. Kalau ada kana, menunjukkan kepada sudah. Kana Zaidun qaiman. Telah adalah si Zaid itu berdiri. Dulu si Zaid berdiri. Sekarang nggak tahu. Nah, jadi kana menunjukkan kepada sudah. Kalau isimnya bukan Allah. Tapi kalau masuk kepada Allah, bermakna senantiasa. Makna madinya hilang. Kanallahu ghafuran. Senantiasa Allah itu Maha Pengampun. Nggak boleh dulu Allah Maha Pengampun. Sekarang nggak pengampun lagi. Nggak. Nah, kalau di selain Allah tetap ada makna madinya. Makna dulu kan. Untuk Allah nggak boleh. Nah itu Ustaz. Apa yang muskil Ustaz sebelum kita lanjut? Kita baca dulu 2 baris, nanti Ustaz baca. Wasumiyat hadhil af'alu nakisatan. Dinamakan akan ini fi'il. Kana dan teman-temannya semua. Wasumiyat hadhil af'alu. Dinamakan akan ini semua fi'il nakisatan. Fi'il kurang. Kurang, kenapa kurang? Li'annaha la taktafi bil marfu'i. Karena sesungguhnya fi'il la taktafi, tidak cukup ya dengan marfu'. Tidak cukup ya dengan marfu'. Maknanya tidak cukup dapat isim saja. Dia wajib ada isim, wajib ada khobar. Wajib ada marfu', wajib ada mansub. Beda dengan fi'il tam. Fi'il secara umum kadang ada fa'il udah cukup. Walaupun kadang-kadang perlu maf'ul juga kan. Ini bicara secara umum. Sumiyat hadhil af'alu, dinamakan akan ini fi'il nakisatan, fi'il kurang li'annaha. Karena ini fi'il la taktafi, tidak cukup ya dengan marfu' saja. Tidak cukup kita berikan isimnya saja. Bal la yatimmu maknaha illa bil mansubi. Bahkan tidak sempurnalah maknanya fi'il kecuali dengan mansub. Harus ada mansubnya, isim, khobarnya. Seperti mubtada khobar. Mubtada baru sempurna, harus ada khobarnya. Nah. Ustaz. Gimana Ustaz? Aman? Aman. Jelaskan Ustaz. Yang aman itu mubtada'nya khobar itu Ustaz. Ya. Saya dapati di kitab, baru kitab kecil itu udah ini khobar sama mubtada itu sering dan jadi begini caranya Ustaz. Sesudah kita ngaji bab khobar, langsung kita praktek di kitab Ustaz tuh. Ustaz foto kitabnya kirim ke saya, kita baca satu bab. Ini khusus kita i'rab cari mubtada khobarnya. Cari di kitab yang Ustaz ngaji. Ya, Ustaz, siap. Itu nanti kan di satu kali pertemuan kan. Atau ya, nanti udah selesai belajar bab kana, kita cari di kitab Ustaz mana yang kana, mana isimnya, mana khabarnya. Kenapa jauh-jauh banget kan gitu. Kita bahas semuanya. Nah, itu baru mudah, memang harus ada prakteknya Ustaz. Betul. Lanjutkan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amsa. Mahu amsa. Amsa itu kana. Zaidun ghaniyan. Yeah. Wa irabuhu amsa fi'lu madin naqisun. Yarfa'ul isma wa yansibul khabar. Yarfa'ul isma wa yansibul khabar. Wa zaidun ismuha. Wa zaidun ismuha marfu'un bidhammatid dhahirati. Wa ghaniyan khabaruha. Mansubun bil fathatid dhahirati. Wa asbahanahu asbahal bardu syadidan. Wa irabuhu asbaha fi'lun madin naqisun. Yarfa'ul isma wa yansibul khabar. Khabaru. Wa yansibul khabaro. Wa yansibul khabaro. Wal bardu ismuha. Wal bardu ismuha
marfu'un bidhammatid dhahirati wa syadidan khabaruha mansubun bil fathati dhahirati wa adha nahru adhal faqihu waro'an adhal faqihu waro'an wa irabuhu adha fi'lun madin naqisun yarfa'un isma wa yang sibul khabaru khabaro yarfa'ul isma wa yang sibul khabaro Ya. yarfa'ul isma wa yang sibul khabaro wal faqihu ismuha marfu'un bi dhammati dhahirati. Oke. Bi dhammati dhahirati. Oke, kita bahas satu-satu. Ya, sudah. Sudah. Ojo seru-seru le. Bismillahirrahmanirrahim. Amsa, yang kedua amsa, kana amsa. Jadi kita harus tahu arti dulu, kan? Amsa itu masuk waktu sore, di waktu sore. Arti amsa, seseorang berada di waktu sore itu amsa. Masaul khair. Mana contohnya? Amsa Zaidun ghaniyan. Di waktu sore si Zaid itu orang kaya. Kalau pagi dia miskin, kalau sore kaya. Jadi arti terserah kan Ustaz nanti kan. Yang penting ini beliau nggak membahas artinya. Amsa Zaidun ghaniyan. Di waktu sore itu si Zaid itu kaya. Yang penting asalnya Zaidun ghaniyun. Zaidun mubtada, ghaniyun khabar. Ada amsa, dia merafa'kan mubtada. Tetap Zaidun, amsa Zaidun, menasabkan khabar. Ghaniyan ya. Amsa Zaidun ghaniyan. Nah itu. Ini tetap Zaidun yang jadi isim amsa. Nggak boleh kita balik usahakan karena Zaidun marifah dia, ghaniyan nakira. Kalau mubtada marfu marifah dia. Isim alam, isim dhamir, isim isyarah kan. Kalau khabar bebas. Nah itu. Amsa Zaidun ghaniya. Di waktu sore itu si Zaid kaya. Pak yang rabu belum lah yang robnya. Contoh itu amsa fi'lun madhin naqisun. Amsa itu fi'il madhi yang nakis. Yarfa'ul isma wa yansibul khabara. Merafa'kan ia akan isim wa yansibu dan menasabkan ia akan khabar ini yansibu wa yansibul khabara. Zaidun ismuha. Zaidun itu isimnya amsa. Marfu'an bil dhammatid dhahirati, marfu' dengan dhammah yang dhahir. Ghaniyan khabaruha. Ghaniyan itu khabarnya amsa, mansubun bil fathatil dhahirah, mansub dengan fathah yang dhahir. Ini mudah Ustaz kalau contoh di sini kan. Cuma kalau ketemu di kitab jarang-jarang nih. Amsa kadang jauh baru khabar, tapi nggak apa-apa. Tahu kita. Wa asbaha. Asbaha artinya masuk waktu subuh. Nahu asbahal bardu syadida. Di waktu subuh embun itu sangat-sangat sangat-sangat banyak atau sangat-sangat dingin. Asbahal bardu. Di waktu subuh embun itu sangat dingin. Biasa aja asbaha fi'il madhi nakis, tugasnya tarfa'ul isma dan sibul khabara, bardu ismuha, marfu' dan rafa' dhamma, syadidan khabaraha, khabarnya mansub dan nasab fathah. Itu. Ini Arabnya contoh asbaha fi'ilun madhi nakisun, yarfa'ul isma wa yansibul khabara. Wal bardu ismuha, bardu isimnya marfu'an bil dhammati dhahirati. Syadidan khabaruha, syadidan itu khabarnya asbaha. Mansubun bil fathati dhahirati, mansub dengan fathah yang dhahir. Nah, itu. Adha artinya masuk waktu duha. Nahu adhal faqihu wara'an. Di waktu duha faqih itu wara dia. Duha doang wara. Kalau udah maghrib udah kayak orang biasa. Adhal faqihu di waktu duha, ahli fikih itu wara. Yang Arabnya contoh adha fi'lun madhin naqisun. Adha fi'il madhin naqis, tugasnya rafa' isim nasab khabar. Yarfa'ul isma wa yansibul khabara, merafa'kan ia akan isim, menasabkan ia akan khabar. Wal faqihu ismuha, faqih itu isimnya, marfu'un bil dhammati dhahirah, marfu' dengan dhammah yang dhahir. Wa wara'an khabaruha, wara'an itu khabarnya adha, mansubun bil fathati dhahirati, mansub dengan fathah yang dhahir. Nah, itu Ustaz. Aman Ustaz, coba. Wa dillah nahu dillah
Zaidun sha'im. Dhalla. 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 Wa dhalla. Nahwu dhalla Zaidun sha'iman. Wa irabuhu dhalla fi'lun madin naqisun. Yarfa'ul isma wa yang sibul khabara. Wa Zaidun ismuha marfu'un bi dhammati dhahirati wa sha'iman khabaruha mansubun bil fathati dhahirati. Wa bata nahwu bata Zaidun syahiron wa irabuhu bata fi'lu madin naqisun yarfa'ul isma wa yansibul khabara wa Zaidun ismuha marfu'un bi dhammati dhahirati wa sahiron khabaruha mansubul bil fathati dhahirati wa sara nahwu sara si'ru rakhison wa irabuhu sara fi'lun madin naqisun yarfa'ul isma wa yansibul khabara as-si'ru ismuha marfu'un bid dhammati dhahirati wa rakhison khabaruha mansubun bil fathati dhahirati. Wa laisa nahru laisa Zaidun qa'iman wa irabuhu laisa fi'lun madin naqisun yarfa'ul isma wa yansibul khabara wa Zaidun ismuha marfu'un bi dhammati dhahirati wa qa'iman khabaruha mansubun bil fathati dhahirati. Wa mazala nahwu mazala Zaidun ngaliman wa irabuhu ma nafiyatun wa irabuhu ma nafiyatun wa zala fi'lu madin naqisun yarfa'ul isma wa yansibul khabara wa Zaidun ismuha marfu'un bi dhammati dhahirati wa aliman khabaruha mansubun bil fathati dhahirati. Ya Ustaz. Nah, dhalla. Dhalla maknanya di siang hari. Dhalla, siang hari. Nahu dhalla Zaidun sha'iman. Di siang hari si Zaid itu puasa. Nah, di siang hari si Zaid itu puasa. I'rabnya biasa kan. Wa i'rabnya contoh dhalla fi'lun madhin naqisun. Yarfa'ul isma merafa'kan ia akan isim yansibul khabara. Nasabkan ia akan khabar. Zaidun ismuha. Zaid itu isimnya dhalla marfu'an bi dhammati dhahirah. Marfu' dengan dhammah yang dhahir isim mufrad. Shaiman khabaruha, Shaiman itu khabarnya dhalla, mansubun bil fathati dhahirah, mansub dengan fathah yang dhahir, si mufrad juga. Asalnya Zaidun Shaimun, Zaidun mubtada, Shaimun khabar asal. Bata maknanya bermalam atau di waktu malam. Bata Zaidun sahira. Di waktu malam si Zaid itu begadang. Sahiran begadang. Bata. Di waktu malam si Zaid itu begadang, enggak tidur. Fa i'rabuhu bata fi'lun madhin naqisun. Rafa'kan ia akan isim wa yansibul khabara, menasabkan ia akan khabar. Zaidun ismuha, Zaid itu isimnya marfu' dengan dhammah yang zahir karena isim mufrad. Sahiran khabaruha, sahiran khabarnya bata, mansub dengan fathah yang zahir. Sara, ya, sara arti sara jadi atau berubah. Jadi atau berubah. Sara si'ru rakhisan, berubahlah harga itu jadi murah. Sara si'ru, berubahlah harga itu jadi murah. Nah, itu. I'rabuhu sara fi'lun madhin naqisun yarfa'ul isma wa yansibul khabara. As-si'ru ismuha marfu'an bi dhammati dhahirati, rakhisan khabaruha, mansub dengan fathah yang zahir. Ini aman nih. Ustaz udah paham satu paham. Laisa maknanya untuk menafikan, tidak. Laisa Zaidun qa'iman, tidaklah si Zaid itu berdiri. Tidaklah si Zaid itu berdiri. I'rabuhu laisa fi'lun madhin naqisun. Merafa'kan ia akan isim, yansibul khabara, menasabkan ia akan khabar. Zaidun ismuha, Zaid itu isimnya. Marfu' dengan dhammah yang zahir, qa'iman khabarnya, mansub dengan fathah yang zahir. Ini contoh ringan Ustaz. Nanti ini laisa ini bisa aja isimnya jadi isim dhamir Ustaz. Lastu. Lastu kan dirubah. Lastu bukanlah aku aliman. Lastu aliman bukanlah aku itu seorang yang alim. Nah, tetap laisa rafa' isim nasab khabar. Tu isimnya, aliman khabarnya. Lastu aliman.
Suara juga sama, kita tasrif nanti sirtu. Karena fi'il ini, Kana dan teman-temannya, ada yang ada tasrif, ada yang nggak ada tasrif. Yang ada tasrif, kalau ada fi'il madhi, ada fi'il mudhari'. Fi'il mudhari'nya sama juga tugasnya, rafa isim nasab khabar. Isim fa'ilnya juga sama, rafa isim nasab khabar. Nah, itu. Kemudian isimnya, yang penting isimnya mubtada, bisa dhamir, bisa enggak. Suara jadi sirtu kan. Bata, bitu, aku bermalam, boleh juga. Kalau sudah dirubah-rubah nanti kita harus paham tasrif dikit. Nah, itu. Kalau ini contoh paling ringan beliau belikan ya. Masih normal banget. Suara si'ru rakhisan. Nanti kadang berubah jadi sorat. Sorat Fatimatu muta'allimatan. Jadilah si Fatimah itu seorang yang pintar misalnya. Sorat pakai tatanya karena isimnya Fatimah. Sarat Fatimatu. Nah, itu. Kemudian mazala. Ini yang jadi fi'il nakisnya zala. Cuma syaratnya dia di belakangnya harus ada nafi. Mazala. Zala hilang. Arti zala hilang. Arti ma tidak hilang-hilang. Apa mana tidak hilang? Senantiasa ada. Jadi mazala sering kita artikan senantiasa. Kita gabung. Asalnya tidak hilang-hilang. Mana tidak hilang ada terus. Mazala senantiasa. Mazala Zaidun aliman. Senantiasalah si Zaid itu alim. Selalulah si Zaid itu orang alim. Tidak hilang-hilanglah si Zaid itu alim. Dia alim terus. Ma manafi. Zala fi'il madhi nakis. Rafa isim nasab khobar. Zaidun isim zala. Marfu' dan rafa' dhamma. Aliman khobar zala. Mansub dan nasab fathah. I'rabuhu bermula i'rabnya contoh itu manafiyatun, ma manafi. Zala fi'lun madhin nakisun. Zala itu fi'il madhi nakis. Yarfa'ul isma wa yansibul khabara, merafa'kan ia akan isim dan menasabkan ia akan khabar. Zaidun ismuha, Zaid itu isimnya zala. Marfu'un bi dhammatid dhahirah, marfu' dengan dhammah yang dhahir. Aliman khabaruha, aliman itu khabarnya, mansub dengan fathah yang dhahir. Nah, itu. Tinggal Ustaz lanjutkan. Jadi ma sendiri beda Ustaz hukumnya. Beda. Dia yang sebenarnya fi'il nakis itu zala. Cuma zala baru merafakkan isim menasabkan khobar. Ada beberapa syarat. Antara lain ada nafi di belakang dia. Baik nafi dengan ma atau nafi dengan la. Bisa ma zala atau la zala juga boleh. Cuma beliau nggak menjelaskan panjang lebar kan. Karena ini kitab permulaan. Nah itu. Tapi gambarannya begitu. Ada beberapa fi'il di depan nanti syarat peramalnya harus ada nafi. Nafi dulu di belakang. Diambil itu berarti zalanya, bukan zalanya. Ya, bukan ma-nya. Zalanya. Nah, itu. Wa ma infaka. Angfaka. Nahwu ma angfaka. Infaka kita baca. Ma infaka tasydid. Ma infaka ngamrun jalisan. Ma infaka ngamrun jalisan. Wa ma fati'ah. Nahwu ma fati'ah bikrun muhsinan. Ya. Terus bariha. Wa ma bariha. Nahwu ma bariha Muhammadun kariman. Wa irabul jami'i mislu i'rabi mazala zaidun ngaliman. Ya. Sudah dulu Ustaz. Oke. Jadi kemudian yang kesekian ma infaka. Ini sama juga Ustaz. Infaka yang fi'il nakis. Cuma dia baru merafa'kan isim nasab khabar harus ada nafi sebelumnya. Ada ma nafi kan? Makanya beliau taruh ma infaka. Arti infaka lepas. Ma infaka tidak lepas-lepas. Makna tidak lepas-lepas senantiasa juga. Jadi ma infaka maknanya sama dengan mazala. Mana contohnya ma infaka amrun jalisan. Tidak lepas-lepaslah si Umar itu yang duduk. Apa maknanya? Senantiasalah si Umar itu yang duduk.
Beliau tidak mengi'rab lagi di sini karena sama ma manafi infaka fi'il madhi nakis rafa isim nasab khabar. Amrun isimnya isim infaka marfu dan rafa dhamma, jalisan khabar infaka mansub dan nasab. Ma fati'ah sama juga yang jadi fi'il nakisnya fati'ah. Ma cuma syarat. Syarat fati'ah beramal harus ada ma. Maknanya apa? Sama dengan mazala. Ma fati'ah senantiasa. Nahu ma fati'ah bakrun muhsinan. Ma fati'ah senantiasalah si bakar itu orang yang berbuat baik. Ma fati'ah senantiasa. Ma nafi fati'ah fi'il madhi nakis. Rafa isim nasab khabar. Bakrun isimnya. Marfu dan rafa dhamma. Muhsinan khabarnya. Ma zala, ma infaka, ma fati'a, ma bariha. Ini 4 ini sama maknanya. Senantiasa. Dan ma sebelumnya namanya ma nafi. Ma bariha. Senantiasa juga. Nah, ma bariha Muhammadun kariman. Senantiasalah Muhammad itu orang yang dermawan. Sama. Nggak perlu di'irab. Makanya beliau bilang wa i'rabul jami'i mislu i'rabi ma zala zaidun alimah. Berulah i'rab semuanya itu mislu, itu seperti i'rab ma zala zaidun aliman. Nah, sama. Nah, itu Ustaz. Ya, Ustaz. Nah, itu. Oke, tinggal satu lagi terakhir. Lanjut Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Wa madama. Nahwu La ashabuka. la ashabuka. Ma dama zaidun mutaraddidan. Tidak, ya. Mutaraddidan. Mutaraddidan. Ilaika. Ya. Wa i'rabu madama ma masdariyatun dorfiyatun. Badama fi'lun madin naqisun. Irfa'ul isma wa yansibul khabara. Wa zaitun ismuha marfu'un bi dhammati dhahirati. Wa mutaraddidan khabaruha mansubun bil fathati dhahirati. Wa ilaika jarun majrurun muta'alliqun bi mutaraddidan. Wa samaitu ma hadhihi dhurfiyatun liniyabatiha anid dhurfi wa masdariyatun li'annaha tasbuku ma ba'daha bi masdarin idi takdiru muddata dawami zaidin mutaraddidan ilaika. Nah, ini rumit dikit. Kemudian yang terakhir madama. Madama. Selama masa artinya, selama waktu, selama masa. Jadi ma ini sebelumnya isyarah dikit, ini bukan manafi ini. Jadi kan di 4 mazala, ma infaka, ma fati'a, ma bariha itu ma manafi. Tidak, ini enggak, ini ma maknanya selama waktu. Ini namanya ma masdariyah, darfiyah. Ada mengandung makna masa, waktu. Disebut ma masdariyah darfiyah. Disebut masdariyah darfiyah. Atau ma darfiyah masdariyah. Ada mengandung masa, selama waktu gitu. Contoh, la ashabuka. La ashabuka. Madama zaidun mutaraddidan ilaika. La ashabuka. Tidak aku berteman akan engkau. La ashabuka. Tidak aku berteman akan engkau. Madama selama waktu. Nah, jadi ma ini selama waktu. Dama tetap. Selama waktu tetaplah si Zaid itu yang bolak-balik kepadamu. Selama si Zaid masih mondar-mandir ke rumahmu, aku nggak mau berteman dengan. La ashabuka. Tidak aku berteman akan kamu. Selama waktu tetaplah si Zaid itu yang mutaradidan ilaika mondar-mandir kepadamu. Tanya Rob. Kalau tidak ada permisi Ustaz. Kalau kan tadi seperti kan Allahu ghafurun. Ya. Allahu ghafur. Nah, kalau ini misalnya kata aslinya apa Ustaz? Zaidun mutaraddidun asalnya. Yang di depan dama kita lihat.
Karena fi'il nakisnya kan dama kan? Ya. Kanallahu, Allahu ghafurun tadi. Dama Zaidun mutaradidun, asalnya Zaidun mutaradidun. Si Zaid itu mondar mandir kepadamu kan? Asalnya Zaidun mutaradidun. Datang dama, merubah Zaidun jadi isim dama, mutaradidan jadi khobar dama. Nah itu asalnya. Itu maksud Ustaz kan? Ya. Nah, Jadi la asbahuka. nah, ini lain nih, ini fi'il mudhari' ini. La nafi. Asbahu ini dari sobaha yasbahu kan? Fi'il mudhari' ke-13. Asbahu. Bukan. Ya, Jadi kan tadi apa? Asbaha ya. itu beda. Anfa. Itu asbaha. Itu bukan asbaha di sana. Adha kan? Oh ada asbaha. Asbaha. Karena amsa asbaha ya. Sono asbaha fi'il madhi. Al-bardu. Ya, beda. Asbaha. Ini asbahu. Ya, hampir sama saya. Di sono fi'il madhi 4 huruf Ustaz. Asbaha. Di sini sobaha. Madhinya 3 huruf nih sobaha. Cuma mudhari'nya jadi asbahu. Nah, jadi bukan asbaha yang di atas ini bukan nih. Ini fi'il mudhari' biasa. Oh. Nah, karena kalau asbaha yang di atas tadi, kalau mudhari'nya bukan yasbahu, bukan asbahu, usbihu, yusbihu, dhammah awal. Akrama yukrimu, asbaha yusbihu. Benar. Nah, itu Ustaz. Ya. Jadi muskil juga. Mestinya contoh jangan ini, jangan kepikir yang di belakang. Benar Ustaz. Ya, jadi yang contoh di sini dama aja, bukan asbahu ini. Ini bukan fi'il nakis, ini fi'il tam. Jadi i'rabnya la nafi asbahu fi'il mudhari' marfu' dan rafa' dhamma. Fi'il mudhari' harus ada fa'il dan maf'ulnya. Fa'ilnya mustatir, takdirnya ana. Tidak aku berteman. Kaf ini dhamir mutasil kemarin. Maf'ul bih, dhamir mutasil.